Landrani moni wa mtendere mu dzina la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu. Makolo wanga komanso abale wanga nonse kwina kulikonse kumene mukundimvetsera pa audio message imeneyi. Ndifuna kuti ndigawane nanu mawu a Mulungu pamutu onena kuti the power of praise, kapena kuti mphamvu ya matamando mchichewa. Ndikuwerenga Bible m'buku la 2 chapter number 20 kuyambira verse ya 1 ya 2 kenako ndidumpha ndidzawerenga ku verse ya 21 ndi 22. Koma ndikupemphani kuti mukapeza mpata inu muwerenge 2 chapter number 20 inseyo. Ndi nkhani yosangalatsa kwambiri imene imaululira za mphamvu imene ili mukumutamanda Mulungu. 2 chapter number 20 verse ya 1 akuti, zitatha izi Amoabu ndi Aamoni pamodzi ndi Ameuni ena anabwera kudzachita nkhondo ndi Yehosafati. Anthu ena anabwera kudzamuwuza Yehosafati kuti gulu lalikulu kwambiri la nkhondo likubwera kudzachita nanu nkhondo lochokera ku Edomu kumbali ina ya nyanja. Gululi lafika kale ku Hazazoni Tamara, ndiye kuti Enigedi. Ndi mantha Yehosafati anaganiza zofunsira kwa Yehova, ndipo analengeza kuti Ayuda onse asale zakudya. 4. Anthu a ku Yuda anabwera pamodzi kudzafuna thandizo kwa Yehova, ndipo anabweradi kuchokera ku mzinda uliwonse wa mu Yuda kudzafunafuna Yehova. 20. Mmawa ananyamuka kupita ku chipululu cha Tekowa. Akunyamuka Yehosafati anayimirira ndipo anati, tandimvereni ine anthu a Yuda ndi Yerusalemu. Khalani ndi chikhulupiriro mwa Yehova Mulungu wanu ndipo mudzatchinjirizidwa. Khalani ndi chikhulupiriro mwa aneneri ake ndipo mudzapambana. 21. Atafunsira kwa anthu, Yehosafati anasankha anthu oti ayimbire Yehova ndi kumtamanda chifukwa cha ulemerero wa chiyero chache pamene amapita ali patsogolo pa gulu la nkhondo, akunena kuti, yamikani Yehova pakuti chikondi chake nchosatha. Ndibwereza verse ya 21 iyo. Atafunsira kwa anthu, Yehosafati anasankha anthu oti ayimbire Yehova ndi kumtamanda chifukwa cha ulemerero wa chiyero chake pamene amapita ali patsogolo pa gulu la nkhondo, akunena kuti, yamikani Yehova pakuti chikondi chake nchosatha. 22. Atangoyamba kuyimba ndi kumtamanda, Yehova anapereka m'manja mwawo anthu aku Amoni, aku Amoabu ndiponso aku phiri la Seiri amene amalimbana ndi Ayuda, ndipo anawagonjetsa. Anthu aku Amoni ndi aku Moabu anawawukira anthu ochokera ku phiri la Seiri ndipo anawawononga ndi kuwatheratu. Atatsiriza kuwapha anthu ochokera ku Seiri, anamenyana wina ndi mnzake mpakana kuwonongana. Anthu aku Yuda atafika pamalo oyang'anana ndi chipululu ndi kuona kumene kunali gulu lalikulu la nkhondo, iwo anangoona mitembo yokhayokha itagona pansi ndipo panalibe amene anathawa. Amen. Now, nkhani iyi nkhani yochititsa chidwi kwambiri. Tikuona kuti Amoabu ndi Aamoni komanso ndi Ameuni amene wawa ananyamuka kuchokera kwawo ndi kupita kukathira nkhondo Ayuda amene amatsogozedwa ndi Yehosafati. Ndipo Yehosafati atamva kuti anthu amenewa akubwera, gulu la nkhondo likubwera kudzawathira nkhondo, adachita mantha ndipo adayitanitsa Ayuda onse ndi kuwawuza kuti asale kudya ndi kupemphera. Amen. Papeto pake tikamaona verse ya namba 21 tikuona kuti Yehosafati tsopano atamaliza kupemphera wakonzekera kuti akamenye nkhondo. Ndipo pita kukamenya nkhondo kumeneku, Yehosafati anatenga gulu la oyimba matamando ndi kuliyika patsogolo pa gulu la nkhondo. Munimvetsetse, tiyerekeze kuti Malawi Army ikupita ku nkhondo, nde patsogolo pake ayike pa bandi amene azimba nyimbo za matamando. Ndi zimene zidachitika pamene Yehosafati amapita ku nkhondo. Patsogolo pa gulu la nkhondo padali amabacha amene amayimba nyimbo zomtamanda Yehova. Munimvetsetse, amayimba nyimbo zomtamanda Yehova. Ndipo Bible ukamba kuti iwo nyimbo zawo amayimba motani. Verse 21 iyo akuti, yamikani Yehova pakuti chikondi chake nchosatha. Nde gulu la nkhondo latsogozedwa ndi anthu oyimba amene akungotamanda Yehova. Nde ali mkati motamanda Yehova, tikaona verse ya 22, atangoyamba kuyimba ndi kumtamanda, Yehova anapereka m'manja mwawo anthu aku Amoni ndi aku Amoabu
ndiponso akuphiri la Seiri amene amalimbana ndi Ayuda ndipo adawagonjetsa. Chimene chinampangitsa Mulungu kuti apereke chigonjetso m'manja mwa Ayuda ndi matamando. Atangoyamba kumutamanda, Yehova mwini anapereka Amoabu, Aamoni, ndiye kunalinso adani awo ena a Ayuda amene amakhala m'phiri la Seiri. Onsewa anaperekedwa m'dzanja la Ayuda. Tikana kuti kuwapereka m'dzanja lawo ndiye kuti Mulungu adapereka mphamvu yoti anthu amenewa agonjetsedwe ndi Ayuda. Ndiye muone kugonjetsa kwake kunali kosangalatsa. Mukaona mvesi ya namba 23, anthu ako Amoni ndi ako Moabu anawukira anthu ochokera ku phiri la Seiri. Ndi Aamoni ndi Amoabu amene amabwera kuti azamenye nkhondo kuzagonjetsa Ayuda. Asadafike kumeneku, uku Ayuda akungomenya matamando, akungoyimba nyimbo za matamando. Iwo ali mkati montamanda Yehova. Amoni ndi Amoabu anakhota ndi kupita mu phiri la Seiri. Mmene mu phiri la Seiri munalinso adani a Ayuda. Ndi Aamoni ndi Amoabu anayamba kukantha adani a Ayuda amene adali m'phiri la Seiri. Ndipo Bible kuti atamaliza Aamoni ndi Amoabu kukantha adani a Ayuda amene adali m'phiri la Seiri, Aamoni ndi Amoabu okhaokha tsopano anayamba kukanthana ndi kuonongana kufikira pona kuti onse anaonongana ndipo onse adafa. Mmene ankabwera Ayuda kuzafika pamalo pamene Aamoni ndi Amoabu anapeza kuti padali mitembo yokhayokha. Amen. Now the secret behind Mulungu kuwamenyera nkhondo munjira yotere adali matamando. Adani anu akubwera kotero kwinu mukungotamanda Yehova, adani anu aja okhaokha ndikuyamba kumamenyana mpaka ndikuonongana. You know, there is too much power in praise. You can never praise God without God intervening in your situations. It's impossible. Sizimatheka kumtamanda Ambuye opanda Mulungu kudzuka ndi kulowera munyengo zanu. Sizinambe zathekapo. Amen. I've been saying this time and again. When we are praying, Mulungu akhoza kutiyankha potumiza ingakhale mngelo. Koma when we are praising God, pomutamanda Mulunguyo amatsika eka. In prayer he can just answer you or he can send an angel, but in praise God descends alone. Let me show you this. Tipite Masalimo chapter number 22 verse yake ya 3. Inu ndi oyera okhala pa mpando wa ufumu ndipo matamando a Israeli. Akuti Mulungu amakhalanso matamando a Israel. Meaning to say, when Israelites begin to praise God, God descends and he's inside the praise. Oh, Lord Jesus, Lord Jesus, Lord Jesus. Now, instead of complaining, maromotiti zingo dandaula, I think we should learn to praise God. Instead of just complaining, 1 Thessalonica chapter number 5 verse 18, akuti muzonse yanikani pakuti ichi ndi chifuniro cha Mulungu chakwa inu mwa Kristu Yesu. Ati muzonse, in everything give praise unto the Lord. You see, complaining can never change anything in our lives, and there is no one who has ever received an answer through complaint from God to God. You can never complain to God and receive an answer. But when you choose to praise God, God will come down and intervene in your situations. I have learned to praise God. May you learn to praise God. Let me show you something very important as well. Listen, amalize. Ndikuoneseni chinthu china chofunikira kwambiri. Something very, very profound. Oh, glory, hallelujah, glory, hallelujah. Mungu amadana ndikudandaula. Umuone numeri 11 verse yake ya 1. Anthu atadandaula kwa Yehova chifukwa cha mavuto awo, Yehova anamva ndipo anakwiya kwambiri. Kenaka moto wa Yehova unayaka pakati pawo ndi kutentha zigawo zina zakunja kwa msasa. Anthu akudandaula chifukwa cha mavuto awo, andi Mulungu anakwiya chifukwa cha kudandaula kwawo. God is never pleased. God is never happy when people are just complaining. God needs to be praised even in the midst of difficult circumstances. Praise the Lord. Hallelujah. Let me show you the last verse. Ndikuoneseni verse yomaliza Machitidwe Atumwi 16 verse yake ya 25. Koma pakati pa usiku Paulo
ndi Sila anapemphera ndi kuyimba nyimbo zomulemekeza Mulungu, ndipo akaidi ena anamvetsera. Mwadzidzidzi kunachitika chivomerezi cha mphamvu kotero kuti maziko a ndende adagwedezeka. Paulo ndi Sila adapemphera komanso adayimba nyimbo zomulemekeza Mulungu. Listen to me, Paul and Silas, they are inside prison, ali mkati mwa ndende, koma ali mkati mwa ndende pakati pa usiku akuyimba akupemphera ndi kumayimba nyimbo zomulemekeza Mulungu. Most of us, when we are inside a problem, we don't praise God, and we instead of praising we complain. And ndakuonesani kuopsha kupanga complain masiku a Mulungu. Now when they are praying and praising God, God came down in a form of an earthquake. Mulungu adatsika ngati chivomerezi, ndipo chivomerezi chitamenya zitseko za ndende zidatsekuka. You need to learn to praise God. You need to learn to praise God. You just have to praise God. Hallelujah. I mean it. When you praise God, God will come down and intervene in your situations. Ayuda adawina nkhondo just through praise. What are you passing through? It might be good you have prayed different kind of prayers. Have you tried praise? Over the situation you're passing through in life. Have you tried to praise God? You know, I've learned even to praise God in the most difficult moments of my life. I'm telling you, out of what I've been doing. And God has always been faithful. Oh, glory, hallelujah. Learn to praise God. When it's hard, praise the Lord. When things are good, praise the Lord. When you're not sure what will happen next, praise the Lord. Let God receive all the praise and all the honor. Let me finish by reading to you a very, very profound verse in the book of Psalms. Psalms 150, verse 6. Chamoyo chili chose chopuma chitamande Yehova. Tamandani Yehova. I'll praise God because I want him to fight for me. I'll praise. You know, praise is a weapon of warfare. Through praise. When you praise God, when you praise God, kumakhala kuti ukumutsa Mulungu, ukumupanga kuti azuke ndi kulowerera ndi kupanga za iweyo ndi kusokoneza njira ya ndani pa moyo wako. When you praise God, umakhala kuti ukumutsa, ukumudzutsa, he comes down and he fights for you. May God bless you so much for listening to this podcast. May God bless you for listening to this teaching. My name is Pastor Vincent Mtira of Glory to God Ministries International. If you have been blessed by this message, may you share it to your colleagues. Shalom, shalom.